Хайырлы сәгатьтә Сәлем телеканалында Ишембай яңалыктары студияла Милә Мәзитова. Бүгенге сыгарылыш турында кыскаса. Капиталь ремонттан һуң кабаттан асылган Ишембай балалар табу йортында тәүге сабыйдар дөньяга аваз салды. Муниципаль районда язгы ташкынга әзерлек кызу бара. Гадәттән тыш хәлдәр министрлыгы хезмәткәрләре Байгужа авылы халкы менән сорашты. Бәләкәй Байык авылында Ленин һәм хезмәт Кызыл байрак ордендары кавалеры СССР халык хуҗалыгы казанышлары күргәзмәһенең алтын медалы менән бүләкләнүче хезмәт ветераны Абдрахим Янбердинга тактаташ асылды. Милли бидәүстәрдәге һәр тәңкә тарих һөйләй. Кенә Булат мәдәният йортында эшләп килгән милли бидәүстәр дөньяһы түңәрәгендә кул эшләренең ниндәй генә юк. Ел башында капиталь ремонт эшләре тамамланып, кабаттан эшләй башлаган Ишембай балалар табу йортында тәүге сабыйдар дөньяга килде. 7 март катын-кызлар көнендә 2 яшь гаилә бәпес алып кайтты. Тулырак киләһе язмала. Яшәсәй Ләсән Мәһәдиеваның гидендә Нурдар балкый. Икенче сабыйын Амелия кызында тап ошо балалар йортында табуына шатланып бетә алмай. Безнең иҗади төркемгә Ләсәндән куанысы менән уртаклашып, яңа туган сабыйды кулга алу бәхете тиде. Бұл менің икенче балам, мин бик штатмын, икенче баламды монда тапканга. Ремонттан һуң роддомды танырлык та түгел. Бында бигрәк матур йылы бала өчен бөтә условиялар бар. Бала өчен генә түгел, безнең дә өчен дә яхшы условиялар. Амелияны каршы алырга ата-әсәһенең якындары, тугандары, олатай, өлесәйдәре килгән. Загыз хезмәткәрләре Ләсән менән Әлмир Мәһәдиевтарга тыу турында таныклык тапшырды. Ишембай бала табу йорты яңа туган сабыйдар исемлеген арттырды. Поздравляю вас с рождением дочери. Здоровья, счастья. Спасибо. Бүгін қызымды алып қайтам. Амелия қызым туды. Мына бірінші Самир қызым бар. Қызым 3 мартта туды. Бикнік күтейінік. Амелия қызымды бұл яңы бала йортында қаршы алғас бик шатмын. Әту стальтамаққа өфіге ебергелерге. Мұнда болғас бикнік шатмын. Маргарита менән Андрей Мариндарның да шатлыктары исенә һыймай. Уларның гаиләһендә 3нче малай Мирон туган. Беренче буын Ишембайдарга якты дөньяга килергә ярдәм иткән табиб-гинеколог, бала табу йорты мөдире Жанна Николаевна Сәлишева бу көндә яшь ата-әсәләрдә итәлекле вакыйгалары менән кутланы. Заманса яңа һулыш алган балалар табу йортында дөньяга аваз салган сабыйдардың тавыштары бер вакытта ла тынмаһын. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрдәре. Муниципаль районда язгы ташкынга әзерлек кызу бара. Елгаларның торышы тәүлек әйләнәһенә тикшерелеп тора. Ишембай районында Агыйдел, Егән, Хәләвек, Тәйрүк елгалары ярдарыннан сыгылсан. Елгалар ташкан осракта 9 авыл һыу астында калуы ихтимал. Ошо көндәрдә гадәттән тыш хәлдәр министрлыгы хезмәткәрләре Байгужа авылы халкы менән сорашып, уларга һыу баскан осракта памяткалар тапшырды. Артабан киләһе сюжетта. Байгужа авылының Арал урамында яшәүчеләрнең барыһының да озын куныслы резина итектәре яд башыннан әзер тора. Һыу басу куркынысы турында ишетеп кенә белмәй улар. Был урам халкын Тәйрүк елгаһы яз һайын хәүеф астында тота. Арал урамында күбеһенсә күп балалы гаиләләр яшәй. Быел башка елдардан караганда ташкын көчлерәк булыр дип фараз итә улар. Здравствуйте, хозяева. С пожарной охраны пришли проинструктировать вас на случай внезапного паводка. Вот, насколько вы готовы посмотреть? Готовы? Все готовы. Готовы. Какие вещи у вас есть, чтобы этот... Ну, да все уже в первую очередь сапоги уж. Без торган вакытта 3 тапкыр ныклы. На күршеләрнең йортына кирлек. Урамда тубыктан шулай 3 тапкыр басты. Булай юл булмай инде. Ел һайын булай юлга сыга, машинанан бу юлдан йөрүп булмай. Безнең арт яктала Тәйрүк, алда да артта 2 Тәйрүк бергә даже туташа. Быел Тәйрүкнең ныклап ташуын көтәбез инде. Исен дигәндә кар күп. Көндәр менән ел утыра, безнең уйлавыбызча капыл гына ташыр.
Байгужа ауылы районда һыу астында калу ихтималлыгы булган иң хәүефле зона. Ел һайын тиерлек бында Арал, Күл, Совет урамдары һыу астында кала. Шуга ла бында ташкын һыуларын үткәрүгә етди әзерлек алып барыла. Әле гадәттән тыш хәлдәр министрлыгы хезмәткәрләре авыл биләмәһе хакимияте менән берлектә һыу ташкан осракта үҙеңде нисек тоторга өйрәткән памяткалар тапшырып, халык менән якындан аралашып сыкты. Совет собрать быстро все свои вещи и подняться на верхние этажи. Вот. Также по возможности предупредить соседей и подавать сигнал, то есть ждать спасения. Как обычно, паводок он наступает незаметно, вот, и вода прибывает интенсивно, поэтому с нашей стороны, со стороны местного самоуправления, то есть организовывается взаимодействие, так сказать, чтобы оперативно реагировать на данные стихийные бедствия. Әйткәндәй, был территория буенча язгы ташкынга әзерлек эшләре проекты бар. Документацияга 6 миллион һумдан ашу акча бүленгән. Ул акчалар Тәйрүк, Әси елгаларын киңәйтүгә, ташкындан һуң юлларны ремонтлауга юнәлтеләсәк. Әлеге вакытта лесхоз менән договор эшләнгән, ошо булган агастарды, алар битенче иске агаслар, перестойный дип атала, 245 агас киселә. Олар сыгарыла, һәм дә менә ошо Тәйрүктең үзенең ярларын, төбен киңәйтү аларның планда тора. Һыу ташкан осракта авыл халкы өчен мәктәптә вакытлыча яшәү урыны булдырылган. Малтуар якындагы фермага урнаштырыласак. Гадәттән тыш хәлдәр министрлыгы хезмәткәрләре әйтүенчә, быелгы ташкын апрель адактарына һәм май баштарына тура киләсәк. Милә Мәзитова, Назбек Кужин, Ишембай хәбәрләре. Бәләкәй Байык авылында Ленин һәм Хезмәт Кызыл байрак ордендары кавалеры СССР халык хуҗалыгы казанышлары күргәзмәһенең алтын медалы менән бүләкләнүсе РСФСРның авыл хуҗалыгы социалистик ярыш отличнигы, хезмәт ветераны Абдрахим Гыймалетдин улы Янбердинга тактаташ асылды. 40 елга якын Ударник колхозының 2-нче комплекслы бригадаһы бригадиры булып эшләп, хезмәт казанышларына өлгәшкән шәхескә тактаташ ул вафат булган көндә 22 февральдә асылды. Сарага шәхестең балалары, тугандары, хезмәттәшләре, авылдаштары, райондаштары йылгайны. Янбердиндар нәселе үз ерендә тир түгеп хезмәт итеп якты эт калдырган атайдарын, улатайдарын дурлап, олылап искә алды. Атайым бик тыңгыһыз кеше булды ул, бик тыңгыһыз бригадир булды. Үзенә лә тыңгы белмәне, ошо кешеләргә лә тыңгылык бирмәне ул. Менә хәтерләвемсә, таң һары менән айырылсам, урак мәлдәрендә таң һары менән уяныр да ине. Өй уйлап сығып китеріне, һәр кемде уятып, йоқыһынан һәр кемгә эш тәғәйенләп, мына 2 авыл, Бәләкәй Байык, Олы Байык авылдары, улар ошо бригадага инә ине. Һәм ошо нисәмә елдар буе мына ошо 2 авыл халкын ул хезмәткә сәмләндереп, оештырып, матур итеп ошо 2 авылдың тормышын гәмләп яшәне. Арабызда шундай кешеләр яшәй, ниндәй генә батырлыктар күрһәтһәләр дә, яки зур эшләр эшләһәләр дә, уларны бер вакытта ла ябайлык, баҫалҡылык төшөнсәләре ташламай. 20 ел ғүмерен һыу аҫты кәмәһендә хеҙмәт итеп үткәргән яҡташыбыҙ Макар егете Рәмил Дәүләтшин тап шундайҙарҙан. Артабан киләһе сюжетта. Рамил Дәүләтшин йәш сағында классташ егеттәренән бер нәмәһе менән дә айырылмай. Ишембай районының Макар ауылында тыуып, Һикәҙи йылғаһында һуйнып, ҡояшта янып, сынығып үҫкән егет Әрмәс авторына китә. Аҙаҡ яҙмыш ҡушыу буйынсамы, әллә үҙе теләпме, һыу аҫты кәмәһендә хеҙмәт итергә ҡала. Айҙар буйы һыу өҫтөнә күтәрелмәй, тәрән океан ҡуйынында йөҙөүсе кәмәлә хеҙмәт еңелдән булмай. Ә быға тәүге буын атым һыу аҫты кәмәләренең диңгеҙсе һаулығына кире йығынтыһын да өҫтәһәң. Ватанды һаҡлау буйынса изге бурысты намыҫ менән үтәү йәш моряк өсөн бар нәмәнән өҫтөн ҡуйыла. Һыу аҫты кәмәһенең сикләнгән арауығында оҙаҡ ваҡыт кондиционер һауаһы һулап, яһалма таҙартылған һыу эсеп, ил именлеген тәьмин итеү беҙҙең геройыбыҙ иңенә лә һалына. Атомный лодкала титановый золотая рыбка тип атала инде. Титан булғас шул. Атомный лодкала старший электромеханик булып служить иттем инде.
Үҙ-үҙенә үтәле талапсан, бар ҡушылғанды еренә еткереп эшләргә өйрәнгән Рамил Ибраһим улы атом һыуатты кәмәһендә 20 ел хеҙмәте дәүерендә карапта электромеханик эше өсөн тулыһынса яуаплы була. Ҡайҙа ғына булмаһын, ниндәй генә ауырлыҡтар осрамаһын, бында хеҙмәт иткәне өсөн ул ғорурлыҡ тойғолары ғына кисерә. Һыу аҫты кәмәһендәге хеҙмәт үҙе айырым ғүмер ул ти. Ағынам, гел иҫкә төшөп ала. Адреслар, нелер юҡ инде. Хәҙер бөтәбеҙ дә уже пенсия асығып, таралып бөттөләр. Бөгөн ул туғандары, яҡындары, дуҫтары менән оралашып йәшәй. Йыш ҡына буласаҡ һалдаттар алдында сығыш яһай. Мәктәптәрҙә, хатта балалар баҡсаһында көтөп алынған ҡәҙерле ҡунаҡ. Тағы ла бер матур яғы бар геройыбыҙҙың. Ул да булһа ябайлыҡ, ихласлыҡ, тыйнаҡлык. Хәнә Мәҡсүтова, Айнур Әхмәтов, Ишембай хәбәрҙәре. Милли биҙәүестә бөгөн яңырыш осорон кисерә. Ишембай районында боронғо өлгөләрҙе тергеҙеүсе оҫталар, уларҙы стилләштереп эшләүселәр бихисап. Кинйәбулат ауылында эшләгән милли биҙәүестәр донъяһы түңәрәгенә йөрөүселәр ысын мәғәнәһендә мөғжизә тыуҙыра. Артабан киләһе сюжетта. Башҡортостан иң тәү сиратта ябай, изге күңелле кешеләренән башлана. Халҡыбыҙҙың милли йолаларын, ғөрөф-ғәҙәттәрен өйрәнгән, уларҙы яҡлаған, киләсәк быуынға өйрәткән һәр кем туған төйәгенең бер өлөшө ул. Бөгөнгө һүҙем Кинйәбулат оҫтабикәләре хаҡында. Милли кейемдәребеҙгә һуңғы йылдарҙа яңы һулыш инә. Түшелдерек, ҡашмау, селтәр кеүек милли биҙәүестәр эшләү оҫталары ишәйә. Был йәһәттән Кинйәбулат ауылы оҫтабикәләре Ишембайҙар араһында дан ҡаҙанған. Мәҙәниәт йортонда эшләп килгән милли биҙәүестәр донъяһы түңәрәгендә ҡул эштәренең ниндәйе генә юҡ. Түңәрәкте етәкләүсе Регина Дәүләтова иң башта Ҡорама байрамы конкурсына заманса түшелдерек эшләп ҡарай. Уңышлы ғына килеп сыҡҡас, был шөғөл менән ныҡлап мауға. Бигерәк ҡыҙыҡһынған костюм тектем, елән менән, шунан түшелдерек эшләнем. Бер түшелдерек эшләгәс бит инде ҡашмау ла кәрәк. Ҡашмауҙы эшләгән, мына беренсе ҡашмауым ошо. Башҡорт милли кейемен әйткәндә, тем более биҙәүестәр менән. Булһын ул нагрудник түшелдерек, булһын ул ҡашмау, ул конструктор һымаҡ. Әйтәбеҙ, аны эшләй барабыҙ, берәй матур тәңкә тотабыҙ да, күрәбеҙ дә, шуны тегеп ҡуябыҙ. Ул эшләнә бара, конструктор һымаҡ инде. Эшләгән һайын ҡулдар ҙа оҫтара. Тарихи китаптарҙан, интернет селтәренән ҡарап, уның нескәлектәренә тәрәнерәк төшөнөп, тәңкәләр, боронғо аҡсалар, ынйылар, мәрйендәр, ҡабырсаҡтар яҙыртып алып, үҙҙәренең белгәндәрен әхирәттәре менән уртаҡлаша. Инде мосолман кеше булғас, беҙнең муйын да ябылырға тейеш, ҡуллар да ябыҡ булырға тейеш, сәс тә күренмәҫкә тейеш. Шунан кейәләр ҡашмау. Ҡатын-ҡыҙлар кейәүгә сығыр алдынан ҡашмауҙы кейҙерәләр ҡыҙға, иргә сыҡҡан ҡатын-ҡыҙлар ҡашмау кейәләр. Тора-бара сәхнә, төрлө конкурс, күргәҙмәләр өсөн биҙәүестәр эшләһәләр, уны килем сығанағына ла әйләндерәләр. Килгән аҡсаларға ҡул эштәре өсөн материалдар, тәңкәләр һатып алалар. Уларҙың селтәрҙәрендә хатта 12-нсе быуаттың тәңкәләре лә осрай. Ҡул эштәрендәге тәңкәләрҙең һәр береһенең үҙ тарихы. Борон-борондан милли биҙәүестәребеҙҙә өҫтөнлөк көмөш тәңкәләргә бирелгән, сөнки улар күҙ тейеүҙән, яман күҙҙәрҙән һаҡлай тип ышанғандар. Көмөш тәңкәләр ни тиклем күберәк булһа, матди хәле шул тиклем яҡшыраҡ тигәнде лә аңлатҡан. Күҙҙең яуын алырҙай ҡашмауҙар, хәситәләр, түшелдеректәр эшләү түҙемлелек һәм ныҡышмалылыҡ талап итә. Тынғыһыҙ апайҙар бөтмәҫ ауыл эшенән бер аҙға арынып, ҡул эштәрен тотоп килеп, бер-береһенең хәл-әхүәлен белешеп, йырлашып ултырырға ярата. Көн һайын дип әйтеп булмай инде. Атнаһына 1-2 тапҡыр йыйылғанда ағайнайларбыҙ төрлө репетициялар эшләйбеҙ. Шул репетицияларҙан һуң бит инде ул арыттыра, ҡайнайбыҙ бит инде. Ошо бер семья кебек ҡайнайбыҙ. Ошо ҡайнағаннан һуң мына ошо ҡул эшен ҡулыбыҙға алһаҡ, беҙҙең нервлар успокай итеп тынысланабыҙ инде. Мин бөтөн әйбергә өлгөргә тырышам инде. Мин ҡул эшләренән дә бик күп булыштым. Хәҙер күҙләр бик насар, матур күрмәгәс, хәҙер бала сығырға тип башлағайным, ана балаҡларым тора инде. Шуның менән дә булышам. Мында клубҡа һәр бер мәҙәниәт йортондан нәмә була, береһендә ҡалғаным юҡ инде.
Виктория Галимова түңәрәккә 6 яшьлек игезәк янсәрҙәрен дә алып килгән. Кыз бала бәләкәй саҡтан уҡ биҙәү әйберҙәре менән ҡыҙыҡһына, уларҙы тегә башларға тейеш ди ул. Түшелдеректәрҙе ҡыҙҙарға бит инде күҙ теймәһен дип кейҙерәләр. Бала саҡтан уҡ бәләкәй итеп тектереп, һәм беренсе тапҡыр аларға шул төймәләрҙән эшләп бирәләр бит инде түшелдеректәрҙе. Шулай да ҡыҙҙарға мелко моторика эшләһен өсөн аларға үҙҙәренә лә ҡыҙыҡ тегергә. Әйҙәгеҙ, мин һеҙҙе өйрәтәм тинем. Өләсәй бер тегә тиҙәр. Шуға менән төймәләрҙе йыйып эшләтергә булдым. Ҡыҙыҡ үҙҙәренә ваҡыттары ла үтә. Ғөмүмән, Кинйә Булаттың мәҙәни усағы гөрләп тора. Бында халыҡ исемен яулаған Зөбәржәт театры коллективы, Тәйрук халыҡ бейеү ансамбле, хор, өлгөлө балалар бейеү коллективтары уңышлы эшләй. Улар төрлө район, республика кимәлендәге конкурстарҙа призлы урындар яулай. Барыбыҙҙың да маҡсаты бер: халыҡ йолаларын һаҡлап, уларҙы йәш быуындарға тапшырыу, ти мәҙәниәт хеҙмәткәрҙәре. Шул саҡта ғына милли асылыбыҙ, телебеҙ киләсәк быуындарға ла ҡалыр. Милә Мәзитова, Айнур Рәхмәтов, Ишембай районы. Ишембайҙа 8 март йылдағыса тантаналы билдәләнде. Был көн бар ихтибар ҡатын-ҡыҙҙарға бүленде. Ҡала мәҙәниәт һарайында гүзәл заттарға бағышланған матур байрам концерты үтте. Хакимиәт башлығы Азамат Абдрахманов һуғыш һәм тыл ветерандарына Бөйөк Еңеүҙең 75 йыллығына миҙалдар, хеҙмәттә һәм йәмғиәт тормошонда әүҙем ҡатнашып, өлгө күрһәткән ҡатын-ҡыҙҙарға маҡтау ҡағыҙҙары һәм сәскәләр тапшырҙы. Ҡалабыҙҙың көньяҡ биҫтәһендә сәскәләр кибете асылды. Магазин хужаһы Фәнил Рахманғоловтың күптәнге хыялын тап ошо 8 март ҡатын-ҡыҙҙар байрамында тормошҡа ашырыуы юҡҡа ғына түгел. Себер тарафтарында оҙаҡ йылдар эшләп үҙ эшен асҡан эшҡыуар ҡатын-ҡыҙҙарға иғтибар ир-ат тарафынан һәр көндө бирелергә тейеш дигән фекерҙә. Үзем Северҙә эшләйем. Шунда эшләгән Ғәләне ярты йыл күрмәйем инде. Ошо магазинды асып, біз бергә була алабыз, Алла бирсә. Кешеләр китә бит бәләкәй шәһәрләрдән. Касалар, нишләп китәләр? Эш юк. Менә без башта үзебез эшләйбез. Азак расширяться итәбез. Кешеләргә урын бирәбез эшләргә. Алла бирсә, менә җәй көне уже сөйләшәбез. Администрация белән бергә эшләйбез, озеленение эшләйбез. Ошоның менән бөгөнгө сығарылышыбыҙ тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булығыҙ.